borok no am sik ka je tola sik lagna ta nai di sing joto no borok muni sun na ble am sik borok no sikon khai ta nai sik di sikon khaina ni ta thang di ta buk nai di ang sap ni kok no sana thangi dong da bori tu Debbarma ni kok no sana thangi dong bono bab tabuk je babe hinlai tongo je babe salai tongo je babe video lai tongo rang sakrak rang ni bagi thango bri lupja bri lubi hine ro je salai tongai rok je singai tongai rok sai tongai rok borok na ang kaisa kok no sana ni musungu do rang sakrak sini ha saka sini dunia o rang sakrak sabo koi tongba joto no rang puisa nang sing kuthang tongna si rang puisa bai ke sab rang na hamje tongnai hai panon sabole nuka ba je da politus rang ma nei je BJP wo ya predi ka hine bo ba clear kan chari kable na singni jibo angni jibo sai mano je da politus kono rang puisa ba gaya bo thing no sini bo ba gra na hamja go bo ba gra ni logyo tong tongmani pore bo ba gra ni je samung tang tong nai ro bono sak nang ya khuk nang ya borok hini wan chu gya chikon hini wan chuk nai kiar khaisi gya sabo tang na musung nai ba sing samung tang lai na angkai sorop sakai tonglai nango hai diba sin moya sing sorop sa thanja kai muti ke mani khoja ka si sing mani khojai manu mo kai sa grei muti khojai daman mo bai simi khojai daman ba khojai me na le omti singna nang kai sini borok kai omti grei omti si borok no sikon ke nai sigu borok no sak nang ya khuk nang ya khayu bi da portus ni ke ba self respect re diba bini bukai sa tongle bo khorok sa borok ble ke bini je musung mani bo ji khaina musung man khaidu bo chini dopa ini simi khasi ge himui tong khai bo ham bin bo ka mai da klai no ba bo ka mai da ma sa no ba hinge omati ke se kok sari sini dopa ini rang puisa ma sa ya wi sa ba am su khasi ge tong nai tong la ke ba kore sam tong sa na da sing public ro public ro khai sia ga za mane sini dopa sini Tripurasarok muthang na ni ung thung ni sing kai unga tamne minister phayo nga singa thangjago naina ni minister phaipu tangbo sana phaiga MLA phaipu naina thalaiga satungo baksa ba gamsa honggai baksa ba risari woi baksa ba sati honggai satunga chugi khana laijak bon kokno tamsa bora honggai bora state asugai fan tolawa thanda sajak yake AC thepajak bongka sewa tola borka tongma khai singke sing public rongkai sati tijak gam satijak hingke ara no wan sugi naidi sing hingkai joto no bukka te buri lupsa je hino bona buri ni jungjak bo jodi na buri lupsa hingke bihik kak thakamu bobai bihik busa tongla khamu ke bo phunuk da mano ba je buri lupsa manjak jak ro hinai atita sade amti rokta salai di bujika